أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Añár Ruáingga bafma ókkol, báiboin ókkol, dhoóñr murubbi ókkol, cóñço báiboin ókkol, zedún decór bútore ar decór baáre asó, zedún decór bútore rifuji kemot asó, decór baáre rifuji kemot asó, sára duniyait asó, dhoóñr cóñço beggúnoré sálam ar dua goríyaré The Voice of Rohingya TV torfóttu aññí onorar bái Nurul Amine aijja emarjensi ekkán hóbor. Aijja 5 tarík 2019, Marcor bínna 4 baze kissú hóbor loi onorar mutamot ailám ze. လေးသိန်းပါသော ရိုဟင်ဂျာ ညီအစ်ကိုမောင်နှမများ အကြီးအကဲများ မြန်မာနိုင်ငံအတွင်း အပြင်ဘက်မှာရှိသော စစ်တွေ IDP စခန်းမှာရှိသော ဇီးရိုးလိုင်းပေါ်မှာရှိသော ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ် ဒုက္ခသည်စခန်းမှာရှိသော တစ်ကမ္ဘာလုံးမှာရှိသော ရိုဟင်ဂျာ အကြီးအကဲအားလုံးကို ရိုဟင်ဂျာ ကလေးသူငယ်အားလုံးကို အထူးလေးစားပြီး သတိရပြီး ဆလမ်နဲ့ ဒွါပေးသလျက် The Voice of Rohingya TV မှတဆင့် ကျွန်တော် နူရ်လမင်က သတင်းအချို့ကို ပြောရန်အထက် ရောက်လာခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ Ruáingga báiyain ókkol, aijja onorar muntu 2019 Marcor 5 tarík bínna 4 baze onorar muntu ekkán hóbor loi ailám ze, onora cúndor gorí yián fúno. Lelledo aiccá asé, RFA ttu ki hoiyé de yián saiyaré onoráre hoó zaibo. RFA hoó de íba hono Bormar hóbor no. Íba asé de Bormar ki hono saille de hóbor no, saille de hóbor no. Íba Ruáinggar nam dóriyaré hámica hóbor hoó de. Lelledo aiccá asé. Íba tuáñra fúno ki hoó de yián maiya hoibi. မင်္ဂလာပါရှင်။ လွတ်လပ်တဲ့အာရှအသံ RFA ရဲ့ မနက်ခင်းသတင်းတွေကို စပြီးထုတ်လွှင့်ပေးပါတော့မယ်ရှင်။ Tuáñra beggúnore izzot gorí, Bangla ba hoiyé, izzot goijjí buli hoiyé. Ar aijja lelledo aiccá asé, RFA ttu aijja bínna sóore 5 tarík Marc 2019 bínna sóoror hóbor íba hoó de. အစ္စလာမ်နိုင်ငံများပူးပေါင်းဆောင်ရွက်ရေးအဖွဲ့ OIC ဟာ ရိုဟင်ဂျာတွေရဲ့ဥပဒေအရရပိုင်ခွင့်တွေနဲ့ သူတို့အပေါ်ကျူးလွန်ခဲ့တဲ့ရာဇဝတ်မှုတွေအတွက် တရားမျှတမှုရရှိရေးကို အပြည်ပြည်ဆိုင်ရာဥပဒေပညာရှင်များကော်မရှင် ICJ ကတဆင့် ဥပဒေကြောင်းအရဆောင်ရွက်သွားဖို့ဆုံးဖြတ်လိုက်တယ်လို့ Duniyar mazé zedún musolmanor dec asé, OIC dec 70 gán foijjonto asé. Íine aijja Gambiyar mazé boiyaré aijja yián faisala gorí felaiyé de. Hámaha Ruáinggar insáf ówa foribó, Ruáinggar rait diya foribó, Ruáinggar hótifuron diya foribó, ar Ruáinggar maa boinore zulum goijjé de yián insáf ówa foribó, ar Ruáinggare jenosaid goijjé de yiáno ICC r torfó hámaha insáf loi diya foribó Ruáinggare, yián OIC ye yiánor uore hámaha kayem asé, yián hámaha OIC uddúa gorí zaibo buliyaré, yián duniyare elan gorí diye aijja. Ruáinggar maa boinore zulum goijjé de yián, Ruáingga gór-duar furai diyé de yián, ar Ruáinggare jenosaid goijjé de yián, ICC ttu hámaha insáf loiyaré OIC dibo de yiánor uore razi asé de yián, OIC aijja sáf gorí hoói diyé de yián. ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီးဌာနက ကြေညာချက်ထုတ်ပြန်လိုက်ပါတယ်။ Hóbor yián asé de Bangladecor Uzire Harijattu Naingkare thanattu hóbor yián aijja hoói diyé, OIC dec 70 gán foijjonto musolman dece Ruáinggar insáf, Ruáinggar jastis, Ruáinggar hókuk, Ruáinggar jenosaid goijjé de yiánor insáf ICC ttu hámaha loi dibo, en hoói de aijja yián. Yián Bangladec Uzire Harijar hóborottu yián asé de batai diyé. Mane Naingkare Wengi thanattu, Bangladecor Naingkare Wengi thanattu tade yián thupen gorí diyé, en hoói. OIC ဆွေးနွေးပွဲကို ဂမ်ဘီယာနိုင်ငံမှာ ပြီးခဲ့တဲ့လကကျင်းပခဲ့ပြီးတဲ့နောက် အခုလိုကြေညာချက်ထုတ်ပြန်ခဲ့တာဖြစ်ပါတယ်။ ရိုဟင်ဂျာတွေ Goto macor mazé Gambiyar mazé íba boiccíl OIC dec ókkol beggúne, 70 gán dec, boi baade aijja keén goijjé hóbor yián neelai di felaiyé, OIC dec Ruáinggar fóti asé, Ruáinggare hámaha insáf, hótifuron ar Ruáinggar maa boinore zulum goijjé de, ar jenosaid goijjé de yiánor insáf ICC ttu hámaha OIC loi dibo de yián, ICC insáfor uore kayem asé de yián, aijja sáf sáf ICC r kenza loiyaré tulí diyé duniyar mazé batai di felaiyé. ရဲ့ရပိုင်ခွင့်တွေကို ဥပဒေနည်းလမ်းကျတောင်းဆိုရာမှာ လူမျိုးတုံးသတ်ဖြတ်မှုဆိုင်ရာ ကွန်ဗင်းရှင်းသဘောတူညီချက်နဲ့ လူ့အခွင့်အရေးဆိုင်ရာ နိုင်ငံတကာစံချိန်စံညွှန်းတွေနဲ့အညီ ဆောင်ရွက်သွားမယ်လို့လည်း ဆိုပါတယ်။ ဒီကြိုးပမ်းချက်ဟာ မြန်မာစစ်တပ်က ရိုဟင်ဂျာလူနည်းစုတွေအပေါ် ကျူးလွန်ခဲ့တဲ့ ရာဇဝတ်မှုတွေကို ရုံးတင်စစ်ဆေးဖို့နဲ့ ရိုဟင်ဂျာတွေ မူလနေထိုင်ခဲ့တဲ့နေရပ်မှာ သူတို့ရဲ့ရပိုင်ခွင့်တွေကို ဥပဒေနဲ့အညီ တောင်းဆိုသွားဖို့ကို OIC အဖွဲ့က ပထမဆုံးအကြိမ်အဖြစ် တညီတညွတ်တည်း သဘောတူဆုံးဖြတ်နိုင်ခဲ့တာလည်း ဖြစ်ပါတယ်ရှင်။ Aijja bout din baade, bout bosór baade, bout októ baade aijja OIC dec 70 gán, honó ekkán kenkome sára beggúne ettefak ettehádor sáte Ó hotár uore ítara razi óiye, Ruáingar hók, Ruáingar rait, Ruáingar insáf, ar Ruáingare zani cóid goijjé dé yíanor insáf ICC ttu hámaká loi dibou buli hoiyé, ar Ruáinga zar zar górot tete zaibou buli hoiyé, Ruáinga ziyán rait asé yíanor Ruáinga hámaká Bormáttu di za foribou buli hoiyé, yíanolla buliyaré OIC ye ziyán gorón asé yían gorí zaibou buliyaré, aijja OIC mazé zedún dec asé beggúne ettefak ettehádor sáte razi óiye buli hoiyé. Bana razi óiye dé yían hoiyé dé re, ki hotár uore hoiyé dé, Ruáingar rait diya foribó, Ruáingar insáf ówa foribó, Ruáingar zani cóid yíantu, yíanor insáf ICC ttu ówa foribó, Ruáinga ódot górot za foribó, Ruáinga zar zar górot tattú táa foribó, Ruáingar zedún hók mithái felaiyé, hótifuron Bormáttu diya foribó, Ruáingar foti OIC dec hámica asé dé yían, Ruáingar insáf loi dibou dé yían, ICC ttu insáf loi dibou dé yían, ar Ruáingar górot niza dibou dé yían, Ruáingar hók loi dibou dé yían, óre ottór gan ICC musolmanor dec aijja ek hotár uore, e rastar uore beggúne miliyaré, háte hát miliyaré aijja ítara beggún support goijjé buli hoódde. Mani razi óiye hoódde foóilla motto. မြန်မာနိုင်ငံအတွင်းမှာ ရိုဟင်ဂျာတွေအတွက် လုံခြုံမှုရှိတဲ့ safe zone တည်ထောင်ပေးရေးကို တရုတ်နိုင်ငံက သဘောတူထောက်ခံတယ်ဆိုတဲ့ သတင်းဟာ မဟုတ်မှန်ကြောင်း မြန်မာနိုင်ငံဆိုင်ရာ တရုတ်သံရုံးက ကြေညာချက် ထုတ်ပြန်လိုက်ပါတယ်။ တရုတ်နိုင်ငံ Bormár mazé Ruáingalla buli ekkán safe zone toiyar gorí dibou Cinaye, e hotagán goto hailla Bangladecor newspaper ekkánottu mani 3 tarikor mazé nela diyé, nela donor sáte sáte Bangladecor mazé zibá Bormár sofir asé, íbaye hoódde yían hotá misá, yían no, en hoiyaré yían inkar gorí diyé. Ar ki hoó? နိုင်ငံအနေနဲ့ ရခိုင်အရေးကိစ္စအပေါ် ရပ်တည်ချက်ဟာ အမြဲတစေ တိတိကျကျဖြစ်ကြောင်း၊ မြန်မာနဲ့ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ် နှစ်နိုင်ငံ လက်မှတ်ရေးထိုးထားတဲ့ နေရပ်စွန့်ခွာသူ ပြန်လည်လက်ခံရေးစာချုပ်နဲ့အညီ နေရပ်စွန့်ခွာသူ ပြန်လည်လက်ခံရေး လုပ်ငန်းစဉ်ကို စောလျင်စွာ အကောင်အထည်ဖော်ဆောင်ရွက်ဖို့ ထောက်ခံအားပေးကြောင်းနဲ့ safe zone တည်ထောင်တာကို မထောက်ခံဘူးလို့ ကြေညာခဲ့ပါတယ်။ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်နိုင်ငံဆိုင်ရာ မြန်မာသံရုံးကလည်း Bangla News 24 က တနင်္ဂနွေနေ့က ဖော်ပြခဲ့တဲ့သတင်းဟာ အခြေအမြစ်လုံးဝမရှိဘူးလို့ သတင်းထုတ်ပြန်လိုက်ပါတယ်။ Bangladecor mazé ပေးဖို့ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်ရဲ့ အဆိုပြုချက်တွေကို မြန်မာအစိုးရ Bangladecor mazé Dhakar mazé zibá Bormár sofir asé, íbaye hoódde Bangla News 24 mazé 3 tarikor mazé ziyán elan gorí diyé, Cinaye kucíc gorí safe zone ekkán Ruáingare banai dibou, yían hotá yían. Aijja Cinaye hoódde yían hotá ain no hoi. Bangladecor Dhakar mazé ziyán niki, zibá niki Bangladecor sofir asé, íbaye hoódde hotá yían misá, yían hók no. Etolla hotá yían Bangla News 24 ttu yían lekí loiyó. Cinaye zetó mazé yían reject goijjé, Bormá sofire zetó reject goijjé, hotá yían sóiyi no de yían añára hoi farir. Ossó zodi Cinaye safe zone dileyó, añára Cinare biccác no gorí. Kiyólla Cinar decór bútore aijja 2-3 lokko manúic foijjonto zuzu oma zindigi goré fán, ítara asé de morer, Cinaye ítara hótom gorer, Cinaye ítara zulum gorer. Endilla añára Cinaye safe zone no, Cinaye safe zone or baf dilé uddú añára no sai, Cinare añára biccác no gorí. Cina Bormáttu aró hótara, Bormá Cinattu aró hótara. Tarare añára otodin biccác no zaiyum, zetodin añárar hók, añárar right, añára Bormaye Cinaye no de. ချခဲ့ကြောင်းနဲ့ အခုလို မမှန်မကန် သတင်းဖြန့်ဝေတဲ့အတွက် နှစ်နိုင်ငံ နားလည်မှု လွဲမှားစေနိုင်ကြောင်းလည်း မြန်မာသံရုံးရဲ့ ထုတ်ပြန်ချက်မှာ ဖော်ပြထားပါတယ်ရှင်။ Bormár Naikar Wengittu ade Bormár zibá sofir asé Bangladecót, íbaye hoódde endilla golti hóbor hoódde Bangladecór newspaper ottu nelailé, sarme nelailé. Diní decór mazé hámaha honó ekkán hoódde óile óit fare, honó ekkán motha thaza atikka óile óit fare, endilla golti hóbor no don sa. Safe zone banaibó hoódde Cinaye, yían Cinaye hoódde añára no hoi, Bormár sofire hoódde yían no hoó, yían misá hotá buliyaré hoór. Húda ena sa safe zone zodi Cina banaileyó, ére honikka honó Ruáinga zaibo diyó no. Kiyólla Ruáingaye hoi fare saf saf, Cinar bole Bormaye Ruáingare zani cóit goijjé de yían. ရခိုင်ပြည်နယ် မြောက်ဦးမြို့မှာ ရပ်ကျေးအုပ်ချုပ်ရေးမှူး အယောက် 90 နုတ်ထွက်စာတင်ခဲ့ပြီးတဲ့နောက် ကျန်နေတဲ့ အုပ်ချုပ်ရေးမှူး 11 ဦး မနေ့က နုတ်ထွက်စာတင်လိုက်ကြပါတယ်။ Arkanor Kaladaingor uttor dhékka ziyán niki Mrau buli hoó, Fattorkila hoó, yíanor mazé zedún rékkuwa céruwa óucorimu ókkol asé, ére 90 zon foijjonto añára ham no goijjúm de Bormár hókumotor. Añára Bormár hókumotor ham goijjí de yían, añára golti aijja óite no goijjúm de yían hoiyaré estefa dibálla ziyót mazé hagos di félaiye Bormár e Arkanor Aung San Suu Kyi de militarir zibá kathputuli government íbaré. Te ítara hoódde, tuáñra hoódde beggún 190 endilla dile no óibo, tuáñra ekzon fice zon fice do. Fitin aijja aró 11 zone Agor 90 zon, yar 11 zon hodún. 101 zone añára hókumot, e Aung San Suu Kyi hókumot, militari hókumot, ibár mazé bout añára tabbe goijjí, bout añára ócure báiyor mazé añára ham goijjí, ehón ar hókumotor añára ham nogoijjúm, añára estefa di felaiyum buli hoiyére Mog ókkol beggún estefa diyat asé. Iín beggún Mog uggúa ói zargói diya. Te etolla Ruáingga báiyain ókkol, ekkán kúcir hóbor, yián hoibálla onorár muúntu ailam. Gambiyar mazé goto macor mazé zibá niki ítara OIC mitin boiccíl, íbar hagos aijja notija aijja neelai di felaiyé. Notija neelai diyé de ki buli OIC hoódde añára Ruáinggar hók óite, Ruáinggar rait óite, Ruáinggar insáf óite, Ruáinggar zenosaid goijjé de yiánor insáf asisitto óite, añára beggún loiyaré Ruáinggare dibálla, añára ere óttor gan dec zedún niki asé, foilla motto hoóde ettefak ettehador sáte añára abas di hoóidde Ruáinggar insáf óibo duniyar mazé. Te aijja eddúr hoiyaré bondó gorí felaiyé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.